velkomin í kíkti í skúrin. Í þessum þætti munum við tala með Jón Hermann, en hann með sjálfgefan Javelin SST 1972. Og þessi bíl er sína einar tegundar hér með þessu bodyi sem enn akandi götur borgarinnar. Byrjum þáttinn á Jóni Hermanni með glæsilegan Javelin SST 1972. Komið þið sæl, ég vildi svo skemmtilega til að ég hitti hann Jón Hermann Sigurjónsson og hann á mjög skemmtilegan AMC Javelin SST 72 mótilegð og ég plata hann hérna í svona smá skóaferð. Sjalli Jón, hvað segir þið gott? Það bara fínt. Nei ekki? Jú, jú. Fallegu staður sem þið erum á? Já, já. Mætti vera betra veður. Þetta gula mætti koma aðeins. Hérna, segðu mig frá þessum skemmtilega bíl sem þú með. Já, ég ákvað að kaupa mér svona bíl fyrir 11 ára síðan. Já. Og fór ég að skoða hvað ég geti fundið og inn á heimasíðu sem heitir collectorcartrade.com. Já. Fann ég þann eina mynd af þessum bíl og símanúmer hjá eigandann. Ég bara hringdi hann og vakti konuna sem miðja nótt og var ekkert að velta fyrir mér tímamuninn og milli Íslands og Ameríku og þá var hann á nætuvakt og hún lofaði því að láta hann hafa símanúmerið mitt og beðið hann að hringa í mig. Og það gerði hann. Og hann sagði við mig, þú vilt ekki kaupa hann bíl hans og ryðka? Já, gleymd því. Já, ég bað hann að senda mig meiri myndir á honum og hann gerði það og nei, hann var ekkert hættulega ryðkaður þessi bíl og hérna ég samdi við hann að kaupa hann á honum og bara þessa upphæð. Já. Sem að hann hérna sett á hann. Og hérna, þá sagðist hann aldrei hafa selt bíl úr landi. Nei. Og ég sagði honum að ég myndi bara bjarga því fyrir hann, ég myndi bara láta fraktfyrirtæki sækja bílinn til hans. Ég sem sagt byði honum að láta mig hafa bankaupplýsingar svo ég geti borgað honum bílinn. Og þá sögðu starfsmennirnir í bankanum honum það að þeir væri sko ekki tilbúin að gefa einhverjum glæpamönnum á Íslandi síma bankanúmerið hans svo að þeir gætu hreinsað út úr bankareikningum að segja einhvern tíðan seinna. Ég bauðst þess að borga þetta með PayPal. Það hafði hann aldrei notað. Það næst fekk ég náttúrulega e-mail frá honum það að hann fengi ekki peningana út hjá PayPal því að það þætti grunsamlegt að vera hérna leysa út svona mikið af peningum af nýstofnuðum reikningum. Ég varð að senda heilmiklar yfirlýsingar það að ég hefði verið að eiga við að viðskipti og hann ætti þessa peninga og allt það og þeir tóku það nú gott og gilt en hann fékk aurana sína og hann sendi mér svo umslag með öllum nótum og reikningum sem hann hafði eitt í bílinn og A4 blað í umslaginu þar sem hann búinn að líma með glæru límbandi fjóra lykla. Já, ok. Og fyrir ofan skrifaðan svisslykill, hurðalykill, skottlykill og svo sett hann hengilás, vírstrófum með hengilás til að loka húttin á honum. Okay. Og lykill af hengilásnum. Svo kemur bíllinn heim, ég kaupa hann sérst í október 2006 og hann kemur til Íslands í janúar 2007. Um páskana 2007 þá tók ég hann inn á Vestæði og tók ríð úr hjólskálunum á honum aftan og hérna aðeins úr hurðastefnum. Og úr innri brettónum á honum og svo voru félagar mínir sem að stuttum mig í það að mála hann. Já, já. Hann var dökk grænn þegar hann kom. Já, og svona, já. Og hafði verið málaðið með spraybrúsa. Fór á honum, sem sett upp í félagsheimili á fornbílaklubnum á hérna kvöldi til í rigningu. Já. Hann stóð inn á Vestæði hjá mér rétt á hvernig ég fór. Það var svo eitthvað óþægilega mattur, þannig að ég setti smá sjálfskiptingaróli í tusku og bara á hann. Og hérna, svo komu náttúrulega félagarnir út að skoða bílinn og það hafði nú komið einhver rigningadrópar. Í myrkrinu leit hann ekki dill út og einn segir við mig, gott hann og lakki, perla vel á hann. Hann er bara því að bara á sjálfskiptingaróli áður ég kom, sagði ég. Og hann hristi bara hausinn og fór. Aðeins og vitlaus þessi fyrir hann smökk. En svo, náttúrulega, eins og ég segi, þá tók við hann og máluðum hann og þetta bara, hugmyndi kom bara af mynd á netinu. Það var svo sem mála hann svona hvítan og setja á hann þetta C-stripe, eins og þau kallaði það. Já, það var hér upp í 10 ár. Þetta var á 9. árinu sem ég setti strípurnar á hann. Já. Og hérna... Þú tók það langa tíma þegar það hófst? Nei, við byrjuðum á því klukkan
hálf átta um kvöld og vorum búin í klukkan rétt fyrir 11. Já. Hvað eru margir svona gjálina til hér? Ég veit að þú veist, þeir eru allavega pottitt innan við 5. Ég held að ég fari með það rétt að þetta sé eini bíllinn sem á númerum í dag. Já. En það hérna, já, einn svona nokkuð heilugur sem var síðast verið að nota sko í hérna í kvartmílunni. Og svo eitt sem búin að vera mjög lengi í á uppgerðastigi. Eru aðrar típur fyrir ofan og neðan? Eða þetta bara... Já, það til, sko, þeir eru til með víniltopp til dæmis, sko. Já. Og þá kemur hann svona í endar með krómlista aftur á afturbrettinu, þetta niður á afturbrettinu. Já. Og svo til, sko, bíl sem þeir kalla AMX. Það svona, þetta svona útlitsmunur og inn í þeim og svoleiðis, sko, sem þetta breytir, sko. Hvaða mótor í þessu? Það 360 kubika mótor í þessu. Já. Og 727 skipting. Hann kemur heim, svo lagfærir hann, hann fer í gang, hann keyrir, hann fer á númer og þú ert að njóta. Já, já, já. Og svo hann ekki í það slæmu ástandi eins og margir gera. Þeir bara tæta á niður og fara að gera upp ykkur sem kannski einstinni þarf ekki beint að gera. Já, já, það er bara valkvæðs og einskvæðin, hann umgengst sinn bíl, en ég gifti þetta til að nota þetta og já. Gekk út frá því við manninn sem að seldi mér hann að bílinn keyrði fínt og væri bara vel nothæfur. Já. Það stóðst alveg hjá honum og ég hef búin að keyra hann eitthvað á hverju ári síðan hann kom. Mist mikið af vísu en hann notaðar á hverju sumri eitthvað. Já. Og ég hef ekki þurft að fara í bremsur á honum með hann eitt svoleiðis síðan að... Og hérna, ég er búinn að skipta eina spindikúlu. Þetta bara í lagi? Já, þetta bara í lagi. Ég hafði verið búið að taka úr honum þegar hann kom, sko, hérna, páfubrásukútinn, hann er sennilega bilað bara og verið fjarlæður. Já. Ég setti aftur í hann páfubrásukút, það eina sem ég hef gert við bremsunar í honum og setti þá bara nýja höfudæl í hann í leiðinni. Já. Ég hef aldrei farið inn í hjólinn á honum meðan eitt til að sko, gera við eitthvað þar. Og þetta bara reki í gang og keyrt á stað og... Já. Þannig finnst mér þetta, ég hef mest gaman af þessu svoleiðis. En það skemmir ekkert fyrir, þetta lítið vel út og sé fallegt. Já. Ég hef ekki að kíkja hans inn í það, ég verð að fá skoða þetta betur. Já. Þetta alveg drauma sound. Ég kveiki aldrei á útvarpinu í þessum bíl. Það þarf ekki. Nei. Þetta bara músík. Þetta bara tónlistin sem maður hlustar á þegar maður keyrir þeimna. Þetta yndislegt. Planið núna, sko, já, orðið það, sko, var búið að skemma svo mikið innréttingun í honum þegar hann kom. Og saga úr fyrir einhverju stóru útvarpi og setja þarna einhverja simpla og lélega mæla og á bakvið mælana er grind úr plasti. Já. Og það búið að saga svo mikið úr henni þarna til að setja þessa mæla og útvarpið að hún er eiginlega bara, það er engin styrkur orðin í henni. Hún er eiginlega bara óþarf. Já, hún er eiginlega bara ónýtt, sko. Þannig að ég er búin að kaupa hana á eBay og hérna, og sem sagt þetta útgren panel þarna. Já. Og þetta hérna. Já. Svo er hann á stór glæsilegum helgum. Hann er á krakkar. Hann er á krakkar. Þetta er bíllinn sem ég apaði þetta útlit eftir, sko, sérst, litinn og strípurnar. Já. Hann var á orginál stálfelgum sem eru svolítið flottar, sko. Já. Og þá eru miðjur og krómhringir á utan og svolítið, sko. Já, já, já. Og það var nú svona meiningi hjá mér að fara alla leið og gera það líka. Já. Svo á ég orðið svoleiðis felgur sem ég þyrfti að láta breikka, sko. Ég er búinn að stilla þeim upp í hliðina á honum og hef nú ekki tekið neitt undan og prófað að setja það undir, en... Nei, ég held ég býði með það. Nei, ekki? Jú, mér finnst þetta koma betur út. Ég er algjörlega. Það er bara, þetta er einhvern veginn krakkar og þessir bílar, þetta á bara að vera svona. Já, þetta bara hérna, það er svona, setur svip á hann. Nókvælega. Hérðu, þetta er alveg stórglæðisir þetta, það er gaman að fá að hitta þig, fá að fræðast um hana bílaðins og svona sögunas, hvernig kom. Hver veit að við hittumst á rúntinum? Það er bara ekkert annað í búði. Nei, takk að verða því. Sjöðu veist.